Malɛ malɛ, ci lɔcdä tɛth kɛ gua̱th ɛmɛ kɛ kɔn ji̱ Nuer Women Right Defend. Tënɛ gua̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ɛ very raan ba yi̱ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ce̱tkɛ nyiee kɔn tin ci duɔth jɔk rɛy duël gɔ̱rkä kɛnɛ mani kɔn tin ci duɔth jɔk rɛy duël gɔ̱rkä. Kɔn ri̱c ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ män banɛ kɛ yi̱ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn banɛ wä wä nhiam kɛɛl kɛ kɛ rɛy lätni diaal gua̱thni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi nyiee Nuääri bikɛ yi̱ jɔɔc kɛ duɔ̱ɔ̱p gɔ̱rkä. We are Nuer Women Right Defend. Ɛŋu kui̱c gua̱a̱r nyieet Nuääri ti ŋuan gua̱a̱r kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ? Ci ŋuak kɛn diaal te gua̱a̱r nyieet ti ŋa̱c kɛ gɔ̱a̱r thi̱n duundɛ ɣöö mi lath kiec. Ɛŋu kui̱c gua̱a̱r nyieet Nuääri ti ŋuan gua̱a̱r kɛ jɛ mɔ? Kɛ kui̱c ɛmɔ banɛ wä kä naath tin ci thiecni ti̱ti̱ cikɛ loc. Ɛ thiec mi gɔaa, kä tëëkɛ reason ti ŋuan. Mi nhiam, ɛ gua̱a̱th in pith nyier thi̱n, especially kä family nikiɛn. Nyier kɛnɛ dhɔl mi cikɛ wä duël gɔ̱rkä, luc na thiäŋ yɔ, la ben a jɔɔc nyier, ba kɛ jakä wä lɛt kɛn due to ta̱a̱ ci culture an cɛ lät cɛ kɛ da̱a̱k ɛn ɣöö tëëkɛ lät dee lat nyier kɛ lät ca dee lat nyier, kɛ lät dee lat dhɔl kɛ lät ca dee lat dhɔl. Bi society bi dhɔl ba kɛ päl kiɛ family ni bi kɛn dhɔl bi kɛn kɛ päl a ka kuänkä kiɛ ka kä ŋa̱a̱rä kiɛn. But bi nyier cikɛ wä duël gɔ̱rkä, bi nɛn duël gɔ̱rkä bi kɛ lat bi kɛn ɛ jɔc. Kuan lar mi te nyam mi ŋäc gɔ̱a̱r kɛnɛ dhol mi ŋäc gɔ̱a̱r gua̱th cikɛ wä duël gɔ̱rkä ci nyal ben. Ci duundɛ ben a wä lät la cɛ ɣɔl kɛ ta̱a̱ wun cɛ wä yiër cɛ wä lakɛ bieyni thɛrɛ kɛ kuän kä dhol ja kuänkä. So ta̱a̱ mi kuän dhol ɛmɔ kɛ jɛ mɔ ba jɔɔc ɛn nyal, cɛ kuän tini jɛn thät kiɛ tini jɛ lät. Kɛ jɛn reason ɛmɔ ci nyam mɔ kɛnɛ dhol ɛmɔ cäŋ te kɛn dhɔr kɛɛl ci kɛn bä pɛr kɛ ci kɛn bä pa̱a̱r kɛ gɔ̱a̱r. La ca nyal ca overload kɛ lat kɛ student. Namɔ jɛn a nhiam mi di̱t ni jɛn alɔŋ mɛn jaŋ nyier kä ɣöö ci kɛn bi concentrate kä kuën kä ɣöö ŋäc gɔ̱rkä. Kuën di̱t tam mi dee kuën kɛ nyal ba jaŋ ni yɛ kä ɣöö lɛ̈tdɛ. La bɛ lɛt bɛ man bɛ luäk kɛ lat kiɛ bɛ ji̱ cieŋ bɛ luäk kɛ lat namɔ ni. Jɛn a nhiam rɛwdɛ. Ɛ ŋi̱i̱c mi la do̱ dhɔl kɛnɛ nyier ci kɛn pa̱a̱r kɛ ɣöö ŋi̱eec kɛ jɛ ciëëni. So ba nyier ba nyuɔth ɣöö yɛn cia pa̱a̱r kɛ dhɔl, dhɔl kɛn bum ni kɛn kɛ yɛtɔ kɛ kɛn ŋäc ŋɔak alɔŋ tɔ. So mi ci ŋi̱i̱c ɛmɔ mi cɛ cop rɛy cär kä nyal ɛ cär develop la mindset kiɛ ca ciaŋ. Bɛ jɔɔc ɛ puc ɛn ɣöö bi nyal bi cu pith kä ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö tëë mi lany kɛ jɛ jɛ dhɔl. So cäŋ dee la compete kɛnɛ dhɔl kiɛ cäŋ dee nyal la compete kɛnɛ dhɔl. A bɛ cu jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci kɛn lath rɛy cär diɛn ci nɛy pɛr kɛ dhɔl la tëë mi lany dhɔl nɛy kɛ jɛ, lany kɛ nɛy kɛ pɛl, lany kɛ nɛy kɛ buɔ̱m, lany kɛ nɛy kɛ ti diaal. Kɛ ɣöö cakɛ ŋi̱eec i̱ yɛn cia pɛr kɛ dhɔl. Reason rɛw mɔ, rɛw mɔ di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ mindset jɛ la ciɛn mɔ. Mɛn te rɛy cär kä do̱ jɛn ŋɛ̈th mɔ. Mi te rɛy cär kä nyiɛt ɛ puc ɛn ɣöö ci kɛn pär kɛ dhɔl kɛ bum ni dhɔl. Jɔc ɛ puc ɛn ɣöö ci kɛn dee compete kɛ dhɔl, kiɛ ci kɛn level ɛ cop dhɔl, ci kɛn luäŋ ɛ cop kä. Kɛ ca car mi jiääk ca kiɛth, ca lath rɛy ŋi̱th kädiɛn ɛn ɣöö ci kɛn pär kɛ dhɔl. Nɔmɔ ni ɛ reason mi di̱i̱t. Mi la thiec jakä ji̱ ɛ ɣöö dee kulɛ thɔɔl i̱di kiɛ dee luäŋ kɛ päl i̱di? Yeah. Mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca problem ca ŋa̱c, thiak ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ba solution ba jek. Ci kɔn cä problem da̱ŋ diɔ̱k cakɛ lat, ti tangible ti jɔc. La bi cäŋ kɔn wä kɔn la ni research kä society. Dee jɔɔc ɛ puc ɛn ɣöö dääk ni lät ni kɛ ba nyier ba ka̱m lät ti lät kɛn kɛ. Kɛnɛ kuën nyier ɛ kuiy. Ɛn amɔ dee kɛ jak ɣöö ci kɛn duel gɔ̱rɔdiɛn ci kɛn dee cuɔp. Kɛ ci kɔn problem ci kɔn identify solution. Ɣöö banɛ pɛr nyiɛt kɛnɛ dhɔl banɛ jakä topic kiɛ banɛ jakä ŋi̱i̱c duel gɔ̱rkä cua mɛn ciënɛ. Amɛn guäth rom community thi̱n ba yi̱ ŋi̱eec ɛn ɣöö nyier kɛnɛ dhɔl pär kɛn. Ba yi̱ ŋi̱eec guäth diaal ɛn ɣöö nyier kɛnɛ dhɔl pär kɛn ba ɛn ɛ min dee cop lɔc nath kɛ jɛ mɔ rɛwdɛ. Ca nyam student ca bä bi lot kɛ lät. Lɔ dee ci nyal bɛ duɔl gɔ̱rkä kä ben ɛ cäŋ bi ciɛ manɛ jiö wër yiër, wër kä taawun wër thänɛ kɛ kuän. Ala ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ku kɛn nyam student ku kɛn ɔ bi lot. So ci latdɛ ɛ lat ciek puɔ̱nydɛ min ku la man kiɛ lät ti cäŋ ɔ mi thɛ lät mi ti cäŋ ji̱n ciek ɛn man gatkä. Ɛ ji̱n bi lät tɔ̱ lat ɔ ci nyal bikɛ lat ɛ mi ji̱n nyal rɔ ba student bi gɔ̱a̱r mi bi ŋa̱c kiɛ mi bi pa̱a̱th. So ba lät tɔ̱ ba kä woc jɔ nyal ce̱tkɛ mɛn ca kä woc jɔ dhil la ba dhöl kɛnɛ nyal ti la nyiŋ ti la gaat duël gɔ̱rkä bi concentrate ni kɛn kä gɔ̱rkä kɛnɛ kuën kä rɔ̱kiɛn ɛ ci ma lät.